Ӕрыдоны пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ ӕрцахстой дуканитӕ давджыты. Ӕрыдоны радхӕссӕг полицейӕгтӕм бадзырдта 40-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймаг радзырдта, йӕ дуканийы рудзынг ын кӕй басастой ӕмӕ дзы товартӕ, стӕй ӕхца кӕй адавтой, уый тыххӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, цы адавтой, уымӕн йӕ аргъ 38 000 сомы у. Полицейӕгтӕ ӕркастысты бынаты видеоцӕстдарды системӕйы ист кадртӕм. Уыдонмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой, закъонхалджытӕ дыууӕ нӕлгоймаджы кӕй уыдысты, уый. Оперативон агурӕн мадзӕлтты фӕрцы уголовон агурӕн хайады кусджытӕ ӕрцахстой дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы. Иуыл цӕуы 34 азы, иннӕуыл 35 ахӕмтӕ. Сӕ дыууӕ дӕр раздӕр дзуапп лӕвӕрдтой тӕрхондоны раз Уголовон кодексы алыхуызон статьятӕм гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма рабӕрӕг ис, закъонхалджытӕ Хъӕдгӕроны дуканийӕ дӕр 18 000 сомы аргъӕн кӕй адавтой, уый. Азымджын кӕй кӕнынц, уыдоны ныхмӕ ныр байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 158 статьяйы дыккаг хаймӕ гӕсгӕ.